Mi a haña un petishon pa un reunion públiko di tres parlamentario riba e susedido lamentabel ku a sosodé na warda di Shaba kaminda un hóben a pèrdè su bida despues di a kometé suisidio. I nan a pidi en todo kaso pa nos presentá tur e maneho, e protokòlnan, e prosesonan ku tin in place pa ku esaki. Pues awe mi a bin. Normalmente mi sa bin mi so of ku un konsehero, pero awe mi a bin ku full e veld, full e veld sosial, full e veld hudisial pa e parlamentarionan tambe por wak ku trabou grandi ta wòrdu hasi i e personanan aki ku ta traha den e veld ta tuma nan trabou hopi na serio. Nos lo duna nan e werkinstructie di Procurador General ku ta data di 2001 kaminda literalmente ta skibí ku tur kaso kaminda un hende pèrdè su bida Na un warda di polis òf na kia tin un investigashon ekstenso ta wòrdu kondusí dor di Landsrecherche, pero tambe nos lo duna nan e korpsorder di arrestantenverzorging di kuerpo polisial, kaminda nan por wak tambe tur e diferente fasetanan. Ta un dokumento di alrededor di 30 página kaminda e ta papia eksaktamente di klasifikashon di e diferente tipo di arrestantenan, kon e maneho ta pa kada arrestant, kiko ta e maatregelan ku ta wòrdu tumá pa prevení Kasonan lamentabel susedé i mes momento tambe nos ta duna nan e beleidsnota pa loke ta nos instituto korekshonal den kual bo ta wak e maneho ku ta wòrdu implementá pa evitá tur tipo di suisidio tuma lugá den e instituto korekshonal. Pues nos lo duna nan tur e dokumentonan aki i nos ta pará habrí pa kontestá kalke otro pregunta ku nan lo por tin.